Mba'éichapa neko'ẽ. Cheko'ẽ porã ha nde mbo'ehára. Cheko'ẽ porã avei. Che réra mbo'ehára Adela. Ñañembo'éta. Ore Ru yvágape reiméva, toñembojeroviákena nde réra, taoreañuãmba ne mborayhu, tojejapo ne rembipota ko yvy ári yvagapeguáicha. Eme'ẽ oréve ko árape ore rembi'urã opa ára roikotevẽva. Ehejareíkena oréve ore rembiapo vaikue, rohejareiháicha ore rapichápe hembiapo vaikue orendive, ha aníkena reheja roike rojepy'ara'ã vai hag̃uáme. Taupéicha. Ñamba'apóta ñande ñane aranduka, página 16, 17. Vamos a trabajar en nuestro libro en la página 16, 17. Raulito oĩ kánchape. La lectura comprensiva. Vamos a repasar nuevamente este texto. Les voy a leer. Che angirũnguéra Rodrigo, Rosita, Mili, Gilda ha Manuel ndive aha kánchape. Mbo'ehára Eusebio oho orendive. Káncha opyta mbo'ehao korapýpe. He'i chéve Rodrigo, Ñaha'ã vólei. Che ha'e chupe, Che naha'ãséi vólei, che aha'ãse fútbol. Rosita osapukái ha he'i, Che, Gilda, Mili ha Rodrigo roha'ãta voleibol. Néi, he'i Raulito, ñaha'ãta voleibol ha upéi ñaha'ãta fútbol oñondivepa. Raulito he'i, Mbo'ehára Eusebio, ndépa ikatu ore réferi. Néi ikatu he'i mbo'ehára Eusebio, peha'ãta fútbol ha upéi peha'ãta vólei. Aníke oĩ porombotavy peha'ã jave. Mbo'ehára Eusebio oguerohory mitãnguérape. Ko'ápe mbo'ehára Eusebio, ko'ápe Raulito, ko'ápe oĩ Rosita, ko'ápe kóa káncha. Oĩ porã. Muy bien. Jahecháta peteĩha tembiaporã. Jajapóta tembiaporã ko'ág̃a. Vamos a hacer la tarea 1. Mba'érepa oñe'ẽ emongurusu? De quién habla? Marca con una cruz, con una X. Rosita sýre. De la mamá de Rosita. Rodrigo kánchare. De la cancha de Rodrigo. Raulito angirũnguérare. De los amigos de Raulito. Mbo'ehára Eusebio-re. Muy bien. El 1 ko'ápe hína. Acá tenemos que marcar lo correcto. Raulito angirũnguérare. Oĩ porã. Muy bien. Voy haciendo juntos. Pejapóke. Péva peẽ hína. Número 2. Mokõi. Mba'épa he'ise? Qué significa? Eporandu ne mbo'ehárape ha ehai. Preguntale a tu maestra y escribí. Porombotavy es significa trampa. Oguerohory es apreciar. Oguerohory mitãnguérape, le aprecia a los niños. Muy bien. Apreciar entonces. Siguiente, tarea 3, mbohapy. Vamos a la siguiente página. Ya, mbohapy. Muy bien. Mba'épa oha'ãse? Mba'épa noha'ãséi? Embojoaju. Muy bien. ¿Qué quiere jugar? ¿Y qué no quiere jugar? Une con flecha, embojoaju. Raulito. Mba'e ojapose Raulito? Che aha'ãse fútbol, dice. Yo quiero jugar fútbol. Entonces, ko'ápe, embojoajúta. Y dice, che naha'ãséi vóley. Yo no quiero jugar el vóley. Acá escribimos como castellano, pero pronunciamos en guaraní vóley. Ella es. Muy bien. Entonces, así. Péicha pembojoajúta. El siguiente. Irundy. Mba'éichapa peha'ãva'erã fútbol? ¿Cómo deben jugar fútbol ha vóley y el voleibol? Ne angirũnguéra ndive. Con tus amigos. Emongurusu. Marca con X. Aníke oĩ porombotavy. Que no haya trampa. Aníke oĩ guerohory. Que no haya Guerohory sería que de hacia un sector. Bueno, muy bien. Apoyar solo un sector. Entonces, acá. Aníke oĩ porombotavy, que no haya trampa. Muy bien. 5. Po. Mávapa refere emongora. ¿Quién es el refere? Marca, encierra. Ko'ápe hína mbo'ehára, mbo'ehára Eusebio. Ya ko'ã Raulito. Entonces, ko'ápe pemongoráta. Muy bien, vamos a ver. Este. Ko'ápe he'i ehasa tenonde ha ere pya'eterei, pasa enfrente y decí. Esta es una conjugación. Vamos a conjugar. Vamos a decir, como no vamos a pasar enfrente, vamos a decir, vamos a grabar. Esta lectura vamos a leer, grabamos un videito y leemos también, vamos a leer también nuestra lectura. Un párrafo. Ustedes van a elegir el párrafo. Che aha'ã vólei. Nde reha'ã vólei. Ha'e oha'ã vólei. Ñande ñaha'ã vólei. Ore roha'ã vólei. Peẽ peha'ã vólei. Ha'ekuéra oha'ã vólei. Entonces acá, yo juego voleibol, sería la traducción. Tú juegas. Y otra vez. Él juega. Nosotros jugamos. Incluyente, y este nosotros jugamos también, excluyente. Ustedes, vosotros, jugáis, sería en castellano. Ellos juegan. Muy bien. Entonces, péa peleéta. Ha pegraváta peteĩ, pejapóta peteĩ videíto. Ha peiporavóta avei, van a elegir un párrafo de la lectura y me van a leer. Ahí voy a evaluar también lectura oral. Mba'e mba'épa oha'ã mitãnguéra emoha'anga. El 7, el último, dice, ¿qué y qué juegan los niños? Y acá tenemos mitãnguéra oha'ã vóley, mitãnguéra oha'ã fútbol. Dos cuadros tienen. Y ahí, entonces, con eso terminamos. Pépe opa ñane rembiapo. Aguyje, ahátama, tereho porãite mbo'ehára.